Effectivement, donc aujourd'hui, donc il y a eu une grève du personnel de manutention. C'est une grève qui va durer 24 heures et elle est renouvelable. Évidemment, quand on a appris le communiqué du syndicat, donc un processus de coordination s'est mis en place entre les différents intervenants dans la chaîne aéroportuaire, notamment RAM Handling, l'Office national des aéroports et des services publics, pour pouvoir mettre un dispositif efficace pour garantir la continuité de service et permettre évidemment aux passagers de récupérer leurs bagages et que les avions soient chargés par le bagage des passagers qui partent vers des destinations différentes. Aujourd'hui, donc, comme vous êtes en train de le constater, donc, la livraison de bagages se fait d'une manière très normale, donc, dans les délais. Il n'y a aucun retard. On n'a enregistré aucun incident, aucun retard par rapport à la livraison de bagages. Les avions aussi, ils partent à l'heure, évidemment, et sont chargés de bagages des passagers qui sont à bord. Donc ce dispositif qui est mis en place donc, a permis quand même de rendre l'expérience du passager, même si cette grève elle est effective, qu'il ne soit pas ressenti au niveau de l'exploitation. Et c'est le cas actuellement. Donc toutes les opérations se passent d'une manière très normale et l'expérience du passager est une expérience agréable au niveau de l'aéroport. اليوم كان إضراب ديال حاملي الأمتعة هنا بمطار محمد الخامس، واش حسيتي بشي تأخير في تسليم الأمتعة؟ هو كاين تاخير دابا ما لقيناش النتيجه ديالنا، كاين شي باس ما كاين. شخصيا ما حسيتش بحتى حاجه، ما اصلا ما شفت حتى حاجه، يعني ممكن يكون الاضراب الصباح ولا في شي وقيته اخرى. الصراحه ديال الله كاين شويه ديال الروطار، وحنا جايين يعني 6 سوايع 40 دقيقه ديال الطريق وكتوصل يعني كتبقى اكثر من ساعه كتسنى، والناس اللي جايين كيتسناوك على برا، يعني عيب شويه. كنتمناو يصلحوا هذا المشكل ديال التاخير ديال الامتعه ديال الركاب، والحمد لله المغرب ديالنا بكل صراحه تيبقى زوين. والله بالنسبه يكفي هذا. انا جالس من اليوم منتظر، يعني وصل الزمزم، بقيه الشنط ما وصلت، ولكن الامور ان شاء الله كلها ميسره. الله يعطيكم الصحه ان شاء الله. انا اول مره كان عندكم المغرب وما ما لاحظتش اي حاجه في الاضراب، يعني انا واقف عادي والحقيبه لقيتها، فما ما ادركتش هذا الموضوع بالنسبه لي. Les bagages, il n'y a pas eu de souci. Donc le départ, c'est de la Lyon qu'on a eu un souci. Mais sinon, dans l'ensemble, ça se passe très très bien. J'ai l'habitude de prendre la rame depuis 17 ans et j'ai jamais eu de soucis, ça se passe super bien. اضراب ديال لي باجاج لا، اللي وقع لينا هو اللي وقع لينا في مطار العيون. باجاج ما شفنا فيه حتى شي مشكل، ولكن اللي وقع في العيون. نورمالمون الفول خصو يكون مع 10:30 وردونا حتى الوحده، رجعنا عاوتاني قال لك عاوتاني الفول حتى الجوجونس. انا من العيون دار بيضاء. عندنا الاشكال الاول هو كان مشكل ديال الروطار ديال اكثر من 4 ديال المرات كتاخر الانطلاقه ديال الطائره، المره من 10:30، المره الثانيه قالوا لنا الوحده، المره الثالثه قالوا لنا الجوج، واخر مره فاش جينا هي تقريبا 3 وثلث. دابا تنجيو هنايا كنتفاجئ بان الامتعه ديالي ما وصلتش، ماشي غير انا واحد عده مسافرين عندهم نفس هذا المشكل هذا. حنا دابا تنهضروا مع الناس، كل واحد كيصيفط هذا كيصيفط لهذا، هذا كيصيفط لهذا، لان هذا الشيء ماشي معقول. هذا